cas liab ploog yom, ces nim liab cuag nkaus peb cov poj niam coj khaub ncaws. Tsw qab tshaj li, tsw qab tiag tiag thiab. Phooj ywg, kuv hais li no, kuv saib koj es mus nyob pem toj siab es dub tawv thiab ceb muag li es, muab kuv dib rau noj es koj pab kuv yuav tshuaj xwb mas yom. Ua li thiab saib koj yuav tshuaj rau. Cas ntau luaj mas, kuv niam muab nyiaj yuav es ntau thiab, koog tuaj muag ib zaug puag nram nroog tuaj puag pem toj siab no diam mus. Lub no yus cov tshuam tshuam no, cov no ces lawv hu tias xab npum Viaj Lauj. Ntxuav ntsej muag dawb. Es tej lub no yog dab tsi thiab? Lub no ces lub pleev kom zoo pob ib yam li koj tej no. Peb lub no ces ntxuav huv, txhob maj saib, saib tag tsam koj tsis yuav koj dag kuv. Ces noj noj mas, noj tag mam yuav. Tsav ze ze rau, kuv noj dej, txhob maj mas. Es twb tsis muaj dab tsi rau phua, kuv twb tsis nqa riam tuaj rau phua noj es tej lub loj lub no ib yuav cas phua noj na. Peb toj siab na peb tsum tes khawb noj xwb na. Ub, nws koj tsis xav ab npaum, nws koj muab cuab dhau. Kav liam tsis noj mas. Ub, tau mas tau mas tau mas. Phooj ywg, phooj ywg, koj muaj dib koj tsis muaj tsiaj, kuv muaj dib, kuv muab kuv ob txaj dib rau koj thiab kuv yaim, yaim tag kom noj tag no ces koj muab tshuam kuv txhob yuav nyiaj yom. Koj noj kuv qhov dib, ces koj twb noj kuv tus diav ne, ces kuv muab tshuaj rau koj kom txhob yuav nyiaj. Ub, li no kuj yog yom, no thiaj tsis poob peev no. Ces kuv khawv koj, koj khawv kuv ces noj tas ces wb nyiag mus nyiag xwb. Kuv mam kom Hmoob tuaj yuav koj cov tshuaj, txhob maj tom kuv xav. Kuv nqa dib tuaj na, hnyav hnyav kuv na. Ces ib sij no ces muab ob lwm no tag kuv sab dib, tseem tag kuv cov tshuaj thiab, ces kuv txhob yuav nyiaj. Li no kuj yog, ces noj ces noj. Li ntawd na, tuav tes rau, tsam koj hloov siab lawm. Hluav tej sau ntawv tab sis mas wb tuav tes xwb tau. Koj tsis mam noj mas, koj muab koj tsis tau noj dib dua ua. Koj tias tej npaj noj a, noj li kuv muab tsis tau noj dua. Tas phooj ywg. Tsov qab dhau. Cov nyob rau no tsov qab sab nraud kuv lub dib no kuv lub nrog koj zaum noj. Cov noj qab lub yom. Seb yuav zaum kuv nqa zaub nqa mov yuav dib nram nroog tuaj noj toj siab xwb. Tsov qab dhau. Tas ua, tas na. Tas yom, tas. Khawv koj ob rab diav. Hnub ces tas na ha. Phooj ywg, ces ua yam hais os, nws nco nyias lus, noj kuv sab dib tag ces koj pab kuv noj koj cov dib tag kuv dawb lawm qhov ntau, tsis plis kuv cov tshuaj ces haj yam dawb tshaj na. Kuv saib tso, cov tshuaj rau. Phooj ywg, tsis tau paub koj es koj lub npe hu cas thiab koj nyob qhov twg tuaj es lub no yog lub pleev kom txhob muaj pob ntsaus los lub no lawv hu cas no? Lub no ces lawv hu kem mút hoa đào, kem dưỡng da no los mas. Ces txhais tau hais tias lub paj txiv duaj pleev kom pob zoo thiab pleev kom nqaij dawb. Ces kuv yuav lub niag paj txiv duaj thiab. Kuv yuav lub xab npum dab tsi no, xab npum Việt Lào. Muaj, lub no yog ua cas? Lub no ces koj mus tshav kub, koj mus tim tshav kub ces tshav kub kub koj ces koj tej nqaij no vuab tshuab thiab dub dub ces koj mus txog tsev ces koj mus da dej ces koj muab no coj ntxuav, ntxuav koj tej nqaij, ntxuav koj tej ntsej muag tej tes tej taw tag nrho koj ib ce los ok tag nrho na. Li thiab no ces hu ua xab npum Việt Lào, tawm los ntawm tsim Maiv Thoj nkauj Hmoob Việt Lào no. Tos nim muaj lub paj ntawm no yog Maiv Thoj lub niag nkauj Hmoob Việt Lào no mas, lub niag nkauj Hmoob Việt Lào no ces kuv twb paub kawg lawm. Es koj paub Maiv Thoj? Paub ho, Maiv Thoj mas nrov tshaj plaws peb Hmoob Nyab Laj thiab Hmoob Nplog qhov twg los nrov tshua thiab muaj koob nto npe zoo hos. Thiab daim no yog es ntaub npog qhov ntswg. Ub, ntaub npog qhov ntswg. Muaj muaj kab muab corona ces koj mus nram zoov ces koj pheej muab daim no daim qhov tsag no coj los npog qhov ntswg mas ua tshua li no, li no. ces tsis npog qhov ncauj, qhov ncauj qhov ntswg mog. No ces koj muab 10 los nag thiaj kis tsis tau koj na npawg na. Tiag yog koj muab 19 ces koj muab daim no ris thaiv ces ib tag tag. Ub, tiag koj muab 19 mas ntawm no mas tab tom nrov, nrov tshaj maiv thoj thiab. Thiab phooj ywg, tau ib hnub no es ntuj los tsaus thiab xyoo ntawd kuv mus nrhiav chaw so es, koj mus nrhiav chaw so ces no, koj puag ces no mus, kuv yuav lub nab na. Koj twb mus khoom ne, yuav lub nab koj mam puag, yog koj mus ces Hmoob thiaj pom Hmoob thiaj yuav. Vim tias koj tseem tso hauv nab ces Hmoob tias koj nyiag lawv li no ces lawv Hmoob cem koj tus nqa lawv pom mas lawv thiaj tias koj mus tshuaj no. Ub, li ntawd kuj yog, tos kuv tuaj kuv niam mus tsis tau ntshe kuv muab ntim hauv nab. Koj lam npaj noj xwb tab koj ntse yog. Muab npaj noj mas txhob npaj noj tiag. Phooj ywg, ces wb sib ntsib no na, lwm zaus mam sib ntsib dua. Lwm zaus sib ntsib dua ces kuv mam yuav ib lub tub noj ces koj mam pab kuv yuav tag nrho. Tos tos, tsis tau paub koj, koj npe hu cas no? Kuv npe hu, puas qhia koj ne yom? Qhia lwm hnub lawv yuav koj tshuaj si, kuv xav tuaj nram nroog kuv xav tuaj pom koj no kuv thiaj li, tab sis kuv tsis muaj lub a lus tab sis mas kuv pom mas kuv thiaj li paub nrhiav koj, ntsib koj qhov twg kuv thiaj paub hu koj ho. Ces kuv, phooj ywg zoo ib tiam no diam, mas muab ib lub xov tooj rau koj, es tus koj tuaj nrog koj thiaj tau hu rau kuv xov tooj no. Ub, ces loj siab pham poob haiv hwv ua luaj li. Lub no ces lub me os, loj tshaj cov no. Es lub no puas ua tau zoo li lawv tso duab saum Fev na? Tau mog, tab sis lub no ces lub me xwb, ces tshuav cov loj cov ntev kov tseem zoo nyob tshaj thiab os. Lub no yam me thiab yam luv xwb. Li ces ua tsaug na. Es qhia koj lub npe los tso. Yom, es koj xav paub kuv npe Nyab Laj los npe Hmoob mas? Niag ruam no ces ntshe tau npe Nyab Laj los lwm hnub ntshe yuav tsis paub ntshav koj ces yuav koj lub npe Hmoob xwb. Npe Hmoob a? Kuv npe Hmoob ces hu Nkauj Lig no. Nkauj Lig los? Nkauj Lig. Ces kuv qhia kuv lub npe Nyab Laj koj thiab, lawv tuaj nrhiav kuv nram nroog es txawm koj hais tsis tau kuv lub niag npe los lawv thiaj paub, hais tau me me lawv thiaj paub tau tes rau koj tuaj nrhiav kuv. Tiag yom? Kuv lub npe Nyab Laj ces hu Poj Ntxoog no los mog. Ha, Poj Ntxoog. Ub, koj hu npe ua Poj Ntxoog no. Yog kuv tus Poj Ntxoog ne, kuv twb muaj tus Poj Ntxoog no thiab ho. Tab sis mas kuv tus Poj Ntxoog es nws lub ntshav thiab nws ruam ruam es nws tsis zoo tus niag no es, kuv mam rov qab mus ceeb rau soj. Kuv tus kuv npe Poj Ntxoog no es koj ceeb thiab ces kuv mam li piav qhia koj. Phooj ywg, tos lawv tias lawv muab kuv ua Poj Ntxoog no, twb yog puag thaum ub na, kuv yog ib tug poj ntxoog, ces kuv pheej nyiam nyiam mus tos Hmoob mus nyiag Hmoob tej nyiaj los. Ces muaj ib hnub ces kuv mus txog hauv ib tug ntxhais, kuv mus txog lawv tsev ces nws niam nws txiv tsis nyob tsev, tshuav nws ib leeg, tsis pw pw nws txaj na. Kuv tuaj khawv koob tso tshuaj rau hauv hu, kuv xav ntshe nws tsis tsim no. Ces kuv tseem txog ntua ces kuv tseem khawg nkaus pob nyiaj nraum nws taub hau, tsum qhov los ob ruam xwb ces tej sawv tsees. Ces sawv txog ces nws muab kuv ntaus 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 ntaus, muab kuv ncaws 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 ces nws thiaj li muab lub xab npum Vias Laus rau kuv. Ces nws muab xab npum Vias Laus rau kuv tias kom kuv nqa los tsev es kuv nqa los ntxuav kuv es ua neeg zoo, ua neeg zoo nkauj mus. Ces nws thiaj muab nws xab npum Vias Laus rau kuv. Ces kuv los txog ces kuv kho kho siab ces kuv los zaum zaum xav xav zaum xav zaum tu siab zaum quaj zaum tu siab xav ces thaum kawg kiag ces kuv kuj txiav txim siab tias kuv yuav mus ua neeg, kuv yuav mus ua ib tug neeg zoo nkauj. Ces kuv thiaj muab xab npum Vias Laus coj mus ntxuav kuv ces kuv thiaj zoo nkauj txog niaj hnub niam no na phooj ywg na. Ua cas na? Ua tsi na ua? Twb yog koj lub neej, nws tu siab yog li kuv lub kuv thaum ces kuv muaj tus poj ntxoog nrog kuv nyob, nws zoo yam li koj los nyiag kuv cov nyiaj, kuv muab coj mus rau kuv muaj, kuv mus tsis los li. Txog niaj hnub niam no kuv nrhiav tsis tau nws kiag li, tshuav nws mus twg. Es koj txiv yog koj niag pog thiaj muab kuv ntaus ntaus coj kuv coj mus tso kuv nyuj ntaus. Es yog koj tiag tiag los yog kuv mas. Ces koj mus qhov twg ces koj nim tau hnav zoo luaj li lawm kuv tus poj ntxoog. Twb yog kuv mus thaum ub kuv tseem muab ntaus tag ces kuv xav xav ces kuv thiaj muab lub tshuaj no coj mus ntxuav kuv ces kuv thiaj zoo nkauj ces kuv tawm mus txog nram zoov ces thiaj muaj ob tug niam txiv txais kuv mus ua qhev mus ua hauj lwm rau niag ces kuv thiaj muaj nyiaj txiag nplua nuj txog niaj hnub niam no. Kuv thiaj tuaj txog pem nej toj siab no. Thaum koj nim muaj nyiaj koj tau hnav zoo koj tsis paub, thaum kuv lub tsev loj li loj, kuv twb tsis yog neeg ruam tsis yog neeg npaj noj, tus koj nyiag tsis tau kuv cov nyiaj hnub kiag dhau ces lawv tuaj muab kuv lub tsev hlawv, lawv nim ntuav roj mas hlawv cij nploog kuv tsis muaj tsis ces kuv coj los ua teb txog niaj hnub niam no. Txhob quaj, txhob quaj, txhob quaj, txhob quaj. Tsis tshuav kuv ne, kuv twb hlub koj tag siab tag ntsws kuv mam li coj koj mus ua kuv ib tug qhev. Ces coj mus ua koj qhev los. Ua kuv qhib.